APC, eh? The only thing wey Edo APC sabi is wayo. Wayo, ogboju, harassment, intimidation, bully, beat people, Tigers Alliance, thuggery. Na wetin dem sabi. Dem no know say PDP, Asue Ogie, their legal team, their team, dem don jam people like Jarrett. Dem don jam people like Oshiomhole many times. They know how to take care of people like una. This is the breaking news. Asue Ogie don file petition at the Edo State Election Petitions Tribunal. We don file. Una think say Asue and Ogie na Toyeko wey court go say dem file out of time. Na wetin dem wan do? Dem go lay siege for INEC office. Dey beat people, carry gun, dey shoot gun go up. Dem go shoot finish, their boys go begin dey run, dey run people, dey snatch a bag for Rama Park axis. While they were doing that, our lawyers, even if na only 10 minutes you give them for INEC, oga, dem know wetin dem dey find. When the Jarrett dey grab press, and we saw a coaster bus from government house, they brought BVAS. Our lawyers say, where is the state chairman that doesn't know anything? He's there, he's outside making noise. Oh yeah, he just want to take the things wey they need. You don't even need all the BVAS. They are not smart. We don file. Oh yeah, carry your lawyers. Make una dey, oh yeah, make we face court. Let's go face the three man judges for the tribunal. Make dem tell Edo people, make dem tell Nigerians wetin happen. The result, when I use biro take write, when I go defend am for tribunal. Guys, I will be live by 9 o'clock to come give una details. They say APC gbola don shrink because their plan is we no go fit file. Na why they go block road, they beat people, they do nonsense. So that before we know it, then they expect say na all those kind next week. We still file. And everything we need for Asue to get justice, everything dey with us. They say APC dey find themselves for Benin City. Say, wetin happen? Wetin happen?